Halo teman-teman, kita mau nangkap ayam. Ayam warna-warni. Ada burung warna ungu. Wow, ada ayam jago juga teman-teman. Tapi sebelum kita mulai, bantu klik like dan subscribe ya. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa bagikan juga sama teman-temannya. Oke, selamat menonton ya. Nasi ayam. Nasi burung. Tangkap abang. Tangkap. Cit cit cit. Cit cit cit. Halo. Jangan digoyang. Nih ayam Brahma mutiara. Oh lari. Lari ayamnya. Tangkap. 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 Pegang. Pegang ayamnya. Yuk pegang. Sayang. Sayang ayam. Ayam. Sayang ayamnya. Mutiara pade. Tuh dedek. Ayam. Tuh, tangkap. Ayam. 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 Nanya kalau tuh ngerti ya. Pelan. Ada motor sayang. Lihat sini dulu anak-anak. Lihat sini. Lihat sini. Halo. Mana senyum gantengnya? Senyum. Hei. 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 Pelan-pelan. Pelan-pelan. Ini abang. Abang. Sini abang. Ya, ayo aja abang dedek. Ayo abang lihat ayam bilang. Abang. Abang. Peluk abang, peluk abang. Peluk abang. Peluk dulu abang. Enggak katanya. Kak, ayo. Ayo lihat ayam yuk. Ayo. Nih. Mana ayamnya? Ayamnya mana? Tuh dedek. Dedek. Tangkap dedek.